Vamos a hacer hoy jitomates rellenos de atún. Van a quedar así. Lo que hicimos fue cortar los jitomates con su tapita. Les quitamos todo con una cuchara. Pusimos el puré aparte. Y después con una cuchara empezamos a rellenar nuestras cazuelitas de jitomate. Valentina, échale un poquito más, mi amor. Agarra más de la cuchara. Y échale más. Exacto. Aplástalo, que quede bien. Muy bien, ahora ponle su sombrerito. A ver, ¿cómo quedará? ¡Uy, qué hermoso! Y si abrimos el jitomate, ¿qué se ve adentro? Quítale el sombrerito y tenemos un jitomate relleno de atún. Muy saludable y muy bonito. Y lo ponemos ahora en nuestro plato. Muy bien, mi amor. Ahora vamos a hacer otro más. Ya llevamos 2. Muy bien, agarras una cazuelita y lo rellenas. Valentina, ¿te gusta cocinar? ¿Te gusta hacer comida saludable? ¿Sí? ¡Qué bien lo estás haciendo! Y a mami le gusta que cocines con ella. ¿Ya? Vamos a echarle un poquito más. Y cuéntanos un poquito de lo que se vivió en este detrás de cámaras con relación a este especial. Hola a todos, gracias por la invitación. Eso. Échale un poquito más. Todavía tiene espacio para un poco más. Eso, un poquito más. Todavía le caben 2 cucharadas más. Eso. Perfecto. Y ahora le vas a poner su sombrerito. Y este es un platillo muy saludable, muy rápido de hacer y donde los niños les pueden ayudar. Y lo pasas al plato. Llevamos 2. Ahora ponlo en el plato. Muy bien, ahorita mami lo arregla.